Dame ni debata na sumuruk siya sa luhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate roho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hamuna kadong asaha porsiaon. Hata ni Tuhata. Turpuk jamita. Sipa husor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion, minggu info kapit, imanatar surat di buku Pesalmen, bidu 25, mamuka maisian ayat sada, sahatu ayat 10, Pesalmen 25, ayat sada, sahatu 10, tapai hutihu ma di bagasar rohat tadi. Ede sia si Daud. Hodo ale Jahoba di halumuttor rohaku. Ale de bataku. Marhapo satu hodo au. Unak tupailau. Asa unang marsurak-surak akamusukku midau. Dakta heta gamot tarurak, sude akan nama kaposiho, sai maila dosogot, akka pangose suada alana. Ale Jahoba, sai pabotoho matuau akka dalammu, jala ajar hotuau akka bogasmu, sai togu-togu mau, tubagasa kasitongamu, jala ajariau, ai hodo debatani hatuauku, hodo nahu haposi ganupari, sai ingot maale Jahoba, akka denggan ni basam, dohot asini roham, ai siyan narodi do akkai, sayunak paingot-ingot akadosa ni haposoku, dohot pangalaosyoku, say ingot maau ale Jahoba, hobar tuasi ni roham, ala ni denggan ni basam, pardengga basa, jala nabonar ro Jahoba, alani, di podahod do dalan natigori tuaka pardosa, di parnonohod do uhum tuaka nadangol, jala diajarhod dalanna tuaka natarjepol, asini roha dohot hasitongad do sudi dalan ni Jahoba, diaka na mangaradoti padanna, dohot akka pamidangionna, ido sahana. Hamuna kadonga saha porsiaon, hita hurian itu hatta narak marpungu di mingguta sadarion, horas madi hita saluna, horas madi hita saluna, parjolo sahali, hobar tusuk judul li turpuk taon. Ia turpuk taon. Ima ede sia sidapit manak si Daud. Manak parpesalmen. Di turpuhon marede si Daud. Dalan na pasahaton tangiang elehelek pangiduan na tuadupan ni debata. Jadi hira songonido ciri khas ni parpesalmenon. Hira di sude bidang kehidupan do ibana saya marede. Marede do sidau totiki marsak. Marede do sidau totiki marukil. Marede do sidau totiki tangis. Marede do ibana tiki lasrohana. Jala marede do ibana nak tiki martania. Di turpuhon marede ibana pasahat tot tangiang elehelek pangidoanna tuado panidebata taringot tudu
dua hal. Na parjolo sahali maredde ibana di bagasa tangiang mangido asini rohani debata lao mangurupi ibana kaluahon ibana siap tangan pangaleleon ni musuh. Na paduahon maredde ibana di bagasa tangiang mangido tuado pani debata asa di sesa asa di salpuhod debata dosa na nagodang ditikki haposon na najulu na duao manuang elehele tangiak pangidoan ni parpesal di turpuk taon nuaik pacoba makamanginang manakasi sada-sada na parjolo sahali mangido parpesal men asa diurupi debata ibana paluahon ibana siat tangan pangaleleon ni musuh. Hamuna kadonga saha porsiaon dijolo ni turpuk taon nagudangan masalah, nagudangan tantangan, nagudangan arsak parukilon nanyadopan ni parpesal medigoluna. Jala mangihuton aka ahli tafsir ia turpuk taon om matangiang ni parpesal men ditikki dilele Raja Saul ibana. Jadi najolo akamanginang heado sogo rohani si Saul mamereng Raja Dauton. Sogo ni rohanai diaraho si Saul sudia kaparanganna mangalele lau manakub lau pamatehon mabunuh si Dauton. Jadi akamanginang sasitonga otik gomulana otik gosibot ciri sogo ni rohani si Saul tu si Daud dia main najolo adongo tolu halak raja na tadbarita di halak Israel ima si Saul si Daud dohot si Salomo si Saul maraja na parjulu nunga mardala dohot denggan sa periode harajaon ni si Saul Nanaing masuk tu periode kedua namanya harajaon ni si Saulon. Sudah masa, sudah natorop mamilit asa si Saul masuk musye tu periode kedua. Alai rode batamad down si Daud manulani sudah masalah perbedaan si Saul dohot si Daud. Ujungnya sudah kana marholongi roha tu si Saul gabi balik naing mangalele manakub mabunuh Raja Dauton. Hamuna kadongan heado pujuk si Dauton dingoluna mana 30.000 halak jolma di Portibio katihai heado pujungi bana nanggo sahalak dangadong donganna heado ibana leleng martabuni di sadabua dina pujungi ibana disimak kesempatan dipakai ibana holam marpos ni roha martangiang mangalualu holat tu debata jahoba jala di ujungnya di hati dakon ibana malua ibana sia sude pangaleleoni ala betul-betul holat debata jahoba di bain ibana nagabe pos ni rohana dan dilului si Dauton nagogo ni Portibion dan dilului si Dauton jol managabe pos ni rohana alai hola debataro di baini bana pos ni rohana sasitonga hiado pajupak si Daud dohot si Saul tarpodom si Saul rotu guai nabo hiado nian satabi bunuh ni si Daud si Saulon alai dangadong roha pamalosod di bana hola ture batado dia dua duhoni bana sudia kapangadeleon masalah tantangan na dia dopan nai hola rabuni ulos ni si Saul di gusting ibana asadong bukti bahwasannya adok kesempatan di bana boynya mabunuh si Saul alai dangole ibana mabunuh ture bata dia dua duhoni bana sudia ka masalah tantangan na dia dopan nai Odo na parjulu sahali nanang dohono ni turpuhot tu kita. Songo si Dauti dongo lutta di Portibion. Godang masalah, godang tantangan, godang akarsak parukilon.
natarupi di ngoluta alanita tiru masih Daud tude bata mahita mangaduan unak tu jolma unak tunagogoni portivion aina meoleol songonarungo dongan nadi portivion buido posro hakku saunari tu sada halak ala pos niro hakki hubuka hosude kuci rahasia kutiban sugut haduan nak punya pangiluan ni boido gabe bungsu na balgay diaw ido holong iro hadi portibio meoleol songonaro alanido asa diajak tu hatta hita marhite si Daud tu de batama hita pasahaton akailihirik pangiluata Tuhani matawai nagabe pos ni rohata unang matujolma unang manatuna sangap unang matuna gogo ni portibion alai hola tude batama dan meoleol tuhatai dan oleh bana paila hokita ay molo tujolma do tapabu hola pajupang musedo ngatau do donganna hola tuhoro hupago minati hola tuhoro hupago nujunga sude nasa pajak maboto masalah nyamatai ay sasasal jupang imana do dongan holat todo huboto hubagoda ay ngay boto hamat tasianu songonon ay ngay boto hoinat tasianu songonon anggo tuhatta dakyaulu pailahon pabuabuahon akal masalah tantangan nadadopi alani tutuhani mahita mangadualuhon pasahaton akal masalah tantangan akka parukilo natadopi di ngoluta unang matujol mana di portibion ay na meoleol songonarung godongan na di portibio molo Tuhan itabain nagabe pangaduaduata molo Tuhan itabain nagabe pos ni rohata pakati dakonon ni parpesalmen di padua di urupi di dongani debata ibana sia sudia ka masalah tantangan nai di paharuar debata ibana sia pangalilion tangan ni musuh nama kasuguhon ibana alanya kamanginang marhite turpu jami tattaon diarahok kita asa hola marpos ni roha hola tuedopan ni debata unang matu nasangat mi portibion unang matu pusuk buhit unang matu bolani hariara unang matu akabulle bulle alai marpos ni roha hola tu debata mahita Tuhan mata bain nagabe pos ni rohata Tuhan mata bain nagabe pangalualuan di ngolutta di hasianganon molo Tuhan itabain nagabe pos ni rohata molo Tuhan itabain gabe pangalualuata urupan paluaw ni Tuhan ido kita sia sudia ka masalah tatangan natadopi napadua hotur puktaon ima elehelek pangidoan tangi yang iparpesal metuadopan ni debata mangido asini rohani debata asa disalpuhon asa disesa debata dosana nagodangi ditiki haposonna aha dosa ni si Daud no belgak manginang ima otak licin nain namangototoi otak jahat nain adong na julu sahala ina na margoar si Betseba di hala Israel ninna baritay ninna bukuton na bagahas si Betseba onati amat tay margoar si Uria lomo hiya rohani si Daud to satabi tu si Betseba wado no kunwanga sa yawon satabi at kamanginang ujung na Roma tu rohana abutimay husuru masiuria marporang hati hai marporang Israel do Mesir husuru masiuria di jolo asamate on aido sakka jahat nai patoho matutu disuruh masiuria daksa dia leleng hona tebak mati bulat dayate bema mulus majalah jahat nai tutudang adong jol mana maboto sakap jahat nai dan adong mamereng na di bagasar rohanay alay daksonang rohan say terus dikejar dia di bana say terus dibayang-bayangi ketakutan di bana ala ni dosa na nabalgay porsiado si Daud nakpeso di boto jolma dan adong nasobinoto ni Tuhani diberek Tuhani do sudiak kana masa di ngulun itu
alanido di turpuk taon mangido ibana tuado panide bata dangarong di jalan nasing dang di pawo ibana tu nasing dang lao ibana tu dokter abo ibati jo sa hola na jantungo na ti apare alai bulus doro ibana tuado panide bata mangido hasesani dosa terbuka ibana di surya kadosa hajahaton nai di pasahati ibana tu debata asa marpamuati rohani debata mamereng dosa haposonai iman waik terpuk daun hamuna kadongan songo sidau tido hita tuturak sarupa dosa dosa di sidau tate alai nunga tubu mangolu di bagasa dosa hita sudero hita omar dosa hita bema marning otak kadia dosa tak kamanginang marang nahya hita mabulu jolma rangi bereng jolma alai dia dupani debata patarroy hita makamang marning otak kadosata manang nahya hita manako brangkas nidongat na julu dangong ngaboto takas do di boto tuhatai alani diajak marhite turpuhol hato marohita madapot to debata hato marohita mangido elek pangido atu panide bata asa marpamu ati rohani debata asa disesa debata dosat tanagunan nakpesai tatabunihon nakpesai tapa pasipsip akadosa hajahatotai anggo dia do panide bata dangadong nabuni patar sudi dia do panide bata ai maha tahu maha hadir rotuhani dinguluta alanya kamanginang di sudia kadu sahaja hatotai roma hita tuado panide bata mangido hasasani dosa posro hatta dak tulahoni tuhani hita dak ya tuhata manulak jol manaroma madapotani bana terus do katangani Tuhan majako kita nak pepardosa hita moloro hita madapotani bana dak ya di buku bibel taon Tuhani mangusir jolma narotibana alai torus dukap tanganna majako jolma manangis narotibana manak songo dia belgani dosata radido Tuhani majako karorota alani roma hita madapotoni bana tabukahon tapasahati bana sudia kamasala dosa akka hajahatotai dia nanuang nanak sidohono ni turpotu hita parjolo sahalia kamanginang porsia mahita takas do dibereng di boto Tuhani akka pardalanan nguluta manang namarsa marukil hita dibereng di boto Tuhani do manang nagodak taulahon akadosa takas do dibereng di boto Tuhani sia dia di boto Tuhani adonggo CCTV ni tuhata jadi songon na yahudok di jamita pakamanginang CCTV ni tuhata rakyat siga CCTV ni tu hatta rakyat di sambar pitirate jala jumago sia CCTV ni portibio de CCTV ni tu hatta ayang go CCTV ni portibio baholan rekaman gabber roda iro kamanginang ba contona ni takko saya daw batari datangan laos tiyo usedo gitar nati nakko nate anggo CCTV ni tu hatta do bisiani maksud jahat na di bagasa pikirat taipe dibereng di boto Tuhani alanya kamanginang sude pardalanan ningolu taon takas do di boto di berek Tuhani manang nahonalele pehitan waeng manang namarukil pehitan waeng manang namangulah dosa pehitan waeng takas do di boto Tuhani alani tati rumah parpe salmer raja daud di turpuk taon Roma hita mangido pangurupion Roma hita mangaduan luho sudia kamasalah tantangan natadopi tuadopan itu urupan donganan itu hani do hita manangaha pergumulata manangaha masalah tantangan natarupi di tonga-tongani keluargata manangaha suku naborat di tonga-tongani parsari peota radi Tuhani mangalusi mangurupi hita boy do pe naik pangkat amat tajabunami boy do pe malu parsahiton ni amat tajabunami boy do pe muli boruku naung 55 tahunon manang dia suku-suku ni rohatai sude boy alusan sude boy paluau ni tuhata alani hola Tuhani mapangaluan bata manang dia paru kilota masalah tantangan natarupi roma hita hatop tu Tuhani asa di palua Tuhani hita unak ta popong unak ta peok hola di diri tersadiri akan masalah tantangan
Nakapikira kita portivion sotung marsahit kita. Nakapikira kita portivio sotung stres kita. Tuwani madok Tuhani nagadi pangaluwata. Kaibaluhot tibana. Tuhani matabain nagadi pos ni rohata. Amen martanyang mahita.